First ever futsal day and night match Tekelangjun along mesen pen kepachun pon. Karlitang baburong hang la pen karlitang long king tia tumaphan ka chikima men pen Tekelangjun along ke padopon ke chengsi angdeng. Futsal day and night match ke patwa long at Potaro Memorial Football Club atum championship anong e ke chapalong pon. Kedam tang jang ni pojiklo ni phai engkora ner cap la pen engkora sir cap ni nia perman Tekelangjun Higher Secondary School patwa klamalong Tekelangjun Sport Association la pen KSA Tekelangjun branch atum patirpi ponsi Karlitang baburong hang la pen Karlitang longki ingtia tumaphan ka chikimo men pen ke chengsi angdeng ni nia perman futsal ke pathu ke padopon. Kepathu pangcheng pon pe aprang keep Tekelangjun clean and green po thepian ponsi theng pia klim so ke ajai me kedeng pada ponsi Kepathu pangcheng ponlo bangso Kepathu pon along pangrum pet pen tim thom kebra hini atum Kepathu chepate ponlo wang bom pen ang dung kiti Kepathu pon la ke at Potaro Memorial FC la pen owe chingri FC atumang bongsi pathu ponlo alang litum Kepathu bom aporo hut ke thek ching bar chita job ke hai kerem patini united lo bonta ke hai kerem patini vek jia phanpura tie breaker Kepathu ahut at Potaro Memorial Football Club atum ke hai anong e chepalong ponlo Karlitang baburong hang asopo akleng jising rong hang la pen Karlitang longking tia asopo samsing ing tia tum ahin pen bangso Kepathu kibipon abuthak kibipon alam the ke than pon ke Tekelangjun habar malom football mate futsal Kepathu aning ki hang vika tum aphan aning ke parung dunja aphan ke mang pen se alang nitum ahem akesara tum amen pen bangso Kepathu padopon no pusi than pon la pen ke bang jilang aning kam sitame alang nitum ahem akesara tum amen pen la puson Kepathu padopon thuji pusi than pon tu bangso Kepathu pon along alohi sarpoman pen histong dun la KKS tilipia me pu sumit timong Fuloni Revenue Circle Mondol Dhoni Tokpi Rising Sun English School Principal Rotin Rongpi Welpon English School Principal Raju Ronghang Tekelangjun Development Committee me pu Mohen Singh Teron Ratsai Klembang pu Ojoy Inti atum pendang lok Karlitang Baburong Hang achor Lili Kilingpi Amon Pilar Im Tokpi ai ka kleng Sikari Ronghang abong hundorong hang lapen Karlitang longki ingti ai ka kleng khoya sing ingti aongsar longki singnar amunpi mirpon rong hang pia tum pen danglok penang an manping ki dobang phubang pia tum chetong dun Karlitang baburong hang lapen Karlitang longki ingti alang itu mang chikimo men pen ni tum labang so ke petua long isi ajai mek mata team ken bondu lake keep Tekelangjun clean and green apan say no to drugs lapang so ajai mek en bondadu hasilai he program sitami nang chetong dun aluhi atum pen ajok lapang so program ke pechun long pami he kapot aluhi tum hantame akiro bi perfect lo lapan jasemet raki ki chupen kachi unang jia puthak tami aluhi atum pen klardak alam thi thanpon lo lapen Tekelangjun along kai ke mata kipang thir verji lapen thank you thank prang son clear sip pen kidoji lapasona lam the hai sami aluhi tum hin pen khela ngarat lapen players tum fan ans tami than pajir mi pon lo talo non hajong tum sarjising ronghang alang isame than lo lapang so Kepathu ke nitum ningkan phon bak pardun ron pen kibi ponjia phansi kachasik sedang duponing lo peneng ba ke chingsig lang lapila bangso kecheng siang deng futsal day and night match lamang so Kepathu long ni tumalong nang dudun supporting a club apen partners atuman manstami ni tum organizer ahin pen mate Tekelangjun KSA branch lapen Tekelangjun Sport Association ahin pen akhiro paper pig lo adak bangke 32 ta team nang chitong dunik lo lapen alang lit tum same mesen si Pethu pon lo lapen mangso ke Pethu long alir pidun mate ning perung dun audience atuman same support dun pik lamang so jeni si mesen pen lamang so ke Pethu bang chun pon long pamilo lapen lamang so Pethu long ke chepahai pon Pathu bam match pahai pon team lake at Potaro Memorial Football Club tumsi winner nong e sipalong pon lo 28 pen 29 April labang so chiklo nilitum dak kaching hon Karlitang baburong hang nili polo lapen Karlitang longking ti po nilitum
po lok lo la me hai tem la ke sar lo bang so men se nilitum la ninia farman fan first ever futsal day and night match nitum bipon lo dak bang nilitum isi bang ke dak main a concept la pena logic bang la polo dak malom mahawar to fan kacharli de kon se me ka pathuin se me ka paching thur ponji bang so mo asai se nilitum deng pon lo la pen ka dogo we dak 32 ta team do pon lo dak ka cepate la pen tuwe poran ke angdung giti long ke at Potaro Memorial Football Club dok muka la pen uwe chingri dena rong atumang mo se angdung giti long ke cepate pon lo la pen ke hai pon ke at Potaro Memorial Club tom si tiebreaker pen alang li tum si cepa hai pon de lo la pen ke hai nong e se me alang li tum si pen si cepa hem pu pon lo la pen dak nang cherap dun la pen dak ki host la hini Tekelangjun Sport Association namai phu itung ka chinghon sar sem singing ti lapen Karbi Student Association Tekelangjun branch Samson Killing lapen alang li long ari sang ho Marcos pen chenglok Jewel pen chenglok Prenop lapen ka dok we da ke do la klem ra pet ke si also martum lapen Tekelangjun Sport Association la members ka dok we ko has minil tum ke klem ke damalong mesen na sai pen pechun long pa me pen aku nilitum alang itum hana kero pilo lapen nilitum akemang bangke muning bangke 2025 pining bangke lan lo sta 2026 asengkan bangke nilitum lapen themuchot sinilitum kibi ponji pan sinilitum akemang do lapen kaike manang karjap don thip la Tekelangjun Sport Association lapen kese itum kaike mas minilitum la itum kachinghon kalitang baburong hang lapen kalitang longking ti labang so aga futsal lagi emang kalang tu mamen pen se panong pen se ningkan wang tapi ningkan phone baki biji pansin itu se parai pon lo lapen 28 arni la opening arni bangke ini tum aluhi sar puaman pen ken tum kaching hon longmir jeng college long a principal pe bison rong pinang chetong non lo lapen guest of honor aman pen ang chetong non dhuni tok bi mondol colony revenue circle lapen Melbourne English School a principal sar Raju Ronghang lapen Rising Sun English High School la principal Rutin Rongpi lapen dak Tekelangjun Development Committee long amai phu Mohen Teron sar semena chitong don lapen patuya poran seme nilatum aluhi sar poman pen 29 matela angdung kitia jo bangke aluhi sar poman pen anga chitong don lake KSA Central Committee long amai phu tumga chinghon Sumit Timung sar seme wanglo lapen kada goyalang litum tim la KSA Central Committee tim an ke towe nang se tong don pen dak alira lo nang pitum pen la pen mesen pen dak Tekelangjun hawar khela dula pen chenglok la pen kacharli amo la pen haya sai se mesen pen than paklar pon pen apot nang se tong don se alang litum han se me kero pilo la pen dak kada goy nang litum news channel la pen kada goy la dak aloma area hamuni tum se me alira lo nang pipen mesen pen pachun long pen apot nang litum han se me suri surya kero pilo News Desk Report, Northeast, Karbi Live.